Bonn apremidi e byenveni pour swiv nouvel milye lazournen pour ozordi Lendi, le 7 Zilyet. Ozordi dan nouvel, i annan Komisyon Eleksyon ki konfirm dat final pour bann kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal an Septanm sa lannen pour prezant zot bann dokiman. I annan Minister Lasante ki reentrodwir vaksen larouzol avek larouzol Alman pour tou Seselwa ek etranze ki pe viv Sesel. I osi annan Progranm Devlopman Nasyon Ini oubyen UNDP ki'n ofisyelman reouver son nouvo biro apele UNDP House, Bel Air. Nou pas lo detay. Komisyon Eleksyon in konfirm dat final pour bann kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal an Septanm sa lannen pour prezant zot bann dokiman. Vi ki rezis voter pou ferm le 19 Zilyet, Komisyon Eleksyon in alor sanz dat pour dat nominasyon kandida ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel. Zot pou bezwen prezant zot dokiman avek Komisyon Eleksyon le 19 Out. E kandida ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal i le 21 Out. Pandan en konferans lapres bomaten, zofisye an sef pour lanrezistreman kot Komisyon Eleksyon, Shina Max, in eksplik prosedir lanrezistreman, sa ki apel pre-registration, ki Komisyon Eleksyon in met an plas pour dimoun ki pe ganny 18 an apre ki rezis voter i fermen. Bann zenn ki nou pe pran pour pre-registration, i bann zenn ki pou ganny zot laz between dat ki rezis in fermen. Savedir, tou sa bann zenn ki pou ganny zot laz apre le 19 Zilyet ziska le 11 Oktob, zot, zot eligible pour zot vini apartir ozordi, vin anrezistre. Si en zenn i ganny son laz le 12 Oktob, i pa vini, li akoz i pa tonm ladan. Savedir, bann zenn ki ne, mon pou dir zot dat nesans i from 19 Zilyet 2007 ziska 11 Oktob 2007, bann ki ne sa letan an 2007, zot, zot kapab konmans vini, vin fer zot prosedir. OK, sa i pou tonm pour pre-registration. Alright? Savedir, si en zenn li, i ganny son laz, en legzanp, le 10 Zilyet, i pa tonm dan pre-registration li. Li tonm dan lanrezistreman normal li. OK? Sa bann ki pou vin apre le 19 ziska le 11 Oktob, nou ti a kapab aret li le 27 Septanm. Me selman pour nou fer sir ki pour dezyenm round, sa bann dimoun osi zot vote, zot kapab vote, nou'n pous li pour dezyenm round, an ka si i annan enn le 11 Oktob. Minister Lasante pe reentrodwir vaksen larouzol ek larouzol Alman pour tou Seselwa ek etranze ki pe viv Sesel. Sa i pour dimoun ki zanmen in deza pran sa vaksen oubyen bann ki bezwen en dezyenm doz. Minister Lasante i dir ki, an prensip, tou dimoun ki ne avan 1989 i bezwen sa vaksen. Ver 2018, minister ti deza konmans en legzersis pour donn sa vaksen, me sa ti arete avek larive COVID. Aktyelman, i annan serten rezyon dan lemonn kot i annan sa de larouzol, e Sesel osi i annan enn de ka ki'n rekorde dan bann lannen resan, enkli sa lannen. Rezon ki sa pe ganny fer, se ki i annan en kantite larouzol, larouzol Alman ki pe ganny deklare dan lezot pei. E vi ki Sesel ti anba sa progranm pour ganny deklare ouswa sertifye measles free elimination, alors nou pe fer sir ki iminite dan lapopilasyon i vin o, OK, ki nou kapab arive ganny sa, ganny nou sertifika, ki nou ganny sertifye ki nou nepli annan larouzol ek larouzol Alman dan pei. E i annan bann lakonpannyen ki annan en gran kantite nonm migran. Nou pe fer en laranzman, parey ti ganny fer dan lepase avan, ki dan plas ki zot, zot bouze pour vin kot nou, nou, nou al lo zot on site pour kapab vaksin sa bann migran ki annan sa gran kantite travayer. E sa ti Manmzel Myra Laurette ki zofisye progranm vaksen dan Minister Lasante ki ti pe donn sa leksplikasyon. Progranm Devlopman Nasyon Ini oubyen UNDP in ofisyelman reouver son nouvo biro apele UNDP House Bel Air. Sa louvertir i mark preski 50 an partenarya ant UNDP avek gouvernman Sesel ek sekter prive pour soutyen devlopman pei. Sa nouvo fasilite pou ranforsi kordinasyon, vizibilite e kolaborasyon avek bann partner nasyonal pandan ki UNDP i kontinyen son travay pour elimin lapovrete, redwir inegalite e avans bann target devlopman dirab. In fact, one of the last official functions that I will be doing in the Seychelles. I have been the resident representative for Mauritius and Seychelles for 6 years, since the 6th of May 2019. Normally, we have tours of duty of 4 to 5 years, but we did have the COVID period, so there was a bit of an extension of my term. I will be leaving in around August or September of this year. And I will say that it's really a difficult emotion to leave a place that you've invested so much time in, but also you've worked very well with the government and the communities and private sector. So I'm leaving with a little bit of sadness, of course, because I've just opened an office, but I will not be part of the office experience. I do know that the team is very capable and they'll be able to carry on whatever work we've begun together. At the same time, I'm actually very proud and happy that we were able to have such a positive relationship with government to be granted use of a premise and to be able to have such a robust partnership. Byensir, tanto nou pran plis size e osi bokou plis detay. Mersi pour swiv.